muse dison adong do napuran sirata, bulung i ma hasolomon ni raja ni boru. Sai anggiat ma tong rata parsaulian nang parsamotan di hita angka na marhulahula boru. Napuran ma inna tanotano rangging marsiranggongan. Badanta padaodao ianggo tondinta amangboru marsigomgoman. Emma tutu. Nang songon i dison adong dison. I ma parbue pir, parbue siriburribur, nang songon i parbue sipir ni tondi. Sai anggiat ma tong maribur saluhutna bintang nang songon i pinomparta saluhutna. Nang songon i saluhutna pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondinta ujuuju ma damora dohot pansalongan. Emma tutu. Nang songon i dison adong ipatupa hamu i ma ringgit sitio suara, i ma rupia na nitongos ni negaranta. Sipalas roha di hita saluhutna, nang songon i tu angka amanta raja nang tu inanta soripada. Nang songon i adong tanggotanggo na godang jala na bolon. Sada simbol do on di adatta, di adat Batak, di hatoguon saluhutna i ma angka hita angka na marhulahula boru. Emma tutu. Jadi ianggo hata ni on ma jo di hamu raja ni amangborunami, lehon ma tu hami partingkian satongkin. Boti ma. Jadi amangboru, gabe raja nami, gabe. So mangalusi hamu, ba hupasahat ma jo pinggan pangalusi, i ma pasahat hamu. I do, mauliate ma amangboru. Jadi mauliate ma tutu di hamu raja ni amangborunami. Na manungkun ma hami di lapatan ni sipanganon na ipasahatmuna tu hami saluhutna. Tong ma songon hata ni natuatua na mandok, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Ba horas ma hami tong na manjalo, lam tu gandana di hamu na mangalehon. Emma tutu. Nunga bosur hami mangan indahan na las dohot lompan juhut na dipasahatmuna tu hami saluhutna, dohot manginum aek sitiotio na nitahuanmuna saluhutna. Tong ma na manungkun hami di hamu raja ni amangborunami, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma tong na nidokna lapatan ni sipanganon na ipasahatmuna. Boti ma, sigotgoti ma hami. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna hulahulanami, di na manungkun ma hamu songon daulat ni sipanganon naung taparsolehon i. Rajanami, dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, asa marbau inna tanduk, marbau do tong holiholi. Emma tutu. Ia godang sibotongbotong, otik do sipir ni tondi. Emma tutu. Molo otik pe sipanganon i na i, uli ma i, molo godang tarpasupasu ma i. Emma tutu. Asa pamurnas ma i tong tu daging, saudara ma tong tu bohi. Sipasindak panaili ma i tong, sipaneang holiholi, sipauba hola loja di angka na patupahon. Rajanami, dohononnami ma songon hata ni sipanganon. Tintin na tinopa ma i hodong les ni ruma. Tung songon i pe na boi sipanganon hupatopatnami tu raja i, Tuhanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Ianggo hatana rajanami, panggabean parhorasan do, sidok boti ma hami. Emma tutu. Mauliate ma tutu di hamu rajanami, raja ni amangborunami. Sipanganon panggabean parhorasan do hape na ipasahatmuna tu hami saluhutna. Nang songon i di hamu raja ni amangborunami. Ianggo tong ma naeng sidohononnami tu hamu saluhutna. Sai na marangkup bonang na uli, mardongan do na denggan. Ba siangkup ni hata na uli, tangkas ma pabotoon ni amangborungku. Boti ma. Mauliate ma di hamuna hulahulanami Sibuea. Tangkas inna uju Purba, tangkas ma tong uju Angkola. Asa tangkas hami saluhutna maduma, tangkas mamora, sitangkas ni panggabean tutu, tangkas ma hami marboaboa. Rajanami, andorang so husahat hami na ponjot di rohanami. Marsomba hami sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Molo tung pe lambat hami mandapothon raja i, ndang na parjolo gogo hami pauhum tu raja i. Alai di hatiha i, ala songon dope sijamaon ni tangan ni helamuna on dohot borumuna on, ndang tardompakhon hami ro mandapothon hamu tu luatmuna. Molo tung pe saonnari ro hami pasahathon somba ni aha, somba ni uhum nami, i ma songon adat na gok tu raja i, i ma hulahula nami marga Sibuea. Las on ma hami na pasahathon, sulang-sulang pahompu ma goarna raja nami. Uli las ma rohamuna, asa jalo hamu di haroro ni anak nami dohot parumaen nami dohot pahompunta, sidok boti ma hami. Mauliate ma tutu di hamu raja ni amangboru nami. Ianggo hami tong do las roha nami amangboru. Sai sude saluhutna angka di bagasan paradaton tarlumobi i ma di hela nami nang di boru nami. Nang songon i, andorang so hipasahat hamu amangboru. Gabe raja nami. Tong ma songon hata ni natuatua na mandok, tangkas inna Angkula ba tangkasan ujung ni Purba. Tangkas ma inna hamuna. Tangkasan ma pabotoonmuna. Sitangkasna ma paboaon ni raja ni amangborungku. Boti ma. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami Sibuea. Sitangkasna di sadari on, i ma na pasahat sulang-sulang pahompu ma hami tu raja i, i ma sitangkasna raja nami. Na uli raja nami. Jadi molo songon i, mauliate ma tutu, ala na dipasahat hamu do tangkas inna Angkula, tangkas ni ujung ni Purba, tangkas ma tong inna maduma. Ba tangkas ma pasahat hamu ma amangborungku, boti ma. Mauliate ma di hulahula nami, di ho pahompu nami si Lambok, dohot di pahompu nami boru, dohot di anak nami Lambok, dohot di parumaen nami, on tiop ma Lambok, asa borhat hita mandapothon ompung. Sini lah, sini Lambok, sini Lambok. Jadi songon i ma. Oh, langsung ma tu ompung na i. Jadi mauliate ma di Tuhan. Dison ro do hami laengku, hulahula na burju dohot inang bao. Songon pasahathon batu ni sulang. I ma sulang-sulang pahompu na gok di partingkian on. Ni on pahompunta si Lambok. Pasahatonna ma tu laengku dohot inang bao. Rade ma rohamu, las ma rohamuna. Sahat ma angka pasupasuna, pasahat ma tu ompung. Kasih ompung. Salam ompung. Siup ompung i, siup. Cium ompung itu, cium. Songon i tulang. Sarupa, salam, salam. Salam, salam, salam. Salam semua, semua salam dulu. Biar inilah, on ma pahompunta si Lambok. Oke. Salam hamu, salam hamu. Oke, Pak. Tapahundul ma muse. Jadi mauliate ma tutu di hamu amangboru nami. Gabe tulang, gabe, gabe. Na dipasahat hamu, i ma pasahathon batu ni sulang, i ma tu hami hulahulamuna. Gabe raja nami. Nang songon i tong do pinabotohon tu saluhutna angka horong ni hulahula nami. Ndang i, jadi di hamu hulahula nami Siagian, nang tulang nami Siagian, nang bona tulang nami Hutahaean, nang songon i tulang mangihut nami manang tulang rorobot nami Sibarimi. Tangkas dibege hamu, di hamu hulahula nami. Na pasahathon batu ni sulang do, i ma beremuna, i ma pahompumuna tu hami saluhutna. Nga hujalo hami, dos ma rohanta molo na hami pe na mangido. Ndang i, di hamu hulahula nami, ba dos tahi nang dos tahina. Nang songon i, lanjut ma muse amangboru. Jadi, tu dia ma hita mangalangka? Mauliate ma ala nunga sahat tu hamu songon somba ni adat nami, songon nami batu sulang, hatahon hamu ma jo pasupasuna i asa mangalangka hita selanjutna. I do da. Pas, olo, anom. Pas di songon na didokkon muna i, di hamu amangboru raja nami. I do. Ndang i, anggo songon hami hulahulamuna, ba ringgas do hami mamasumasu. Ulos mangiring inna di ginjang di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami jala ringgas hami mamasumasu. Marhite tangiang nami, i ma asa anggiat mamora saluhutna. Nang songon i di hamu saluhutna tong ma naeng dohonon nami, inna, panggul mallatang, amporik maliping. Gabe do manjalo tuhor na godang, nang songon i manjalo tuhor na otik. Boti ma di hami saluhutna. Jadi lanjut tu hamu ma muse raja nami. Angka aha dope sipangidoan hami asa bahir-bahir. Pas ma i di hamu raja ni amangboru nami. Ai hulala, asa gurgur ni parsaulian, ba pasahat hamu ma panggurguri tu hami, boti ma. Gabe raja nami gabe. Pasahat panggurguri nai. Baen tong ma tu kantong ni hulahula i. I do. Ba mauliate ma tutu di hamu amangboru nami. Jadi mangalangka ma hita amangboru. Songon na ibereng protokol muna i, nang tu hambirang nangkin i. Annon do i, alana ahu anggo pe partingkian, amangborungku. Ndang na pola mandokkon dia. Alana suhi ampang na opat ndang dope mardalan. Lanjut, lanjut. Sonari tu suhi ampang na opat ma hita. Ndang i amangboru, asa dos rohanta. Gorai raja i ma. Pasahat hamu ma jo amangboru tu sijalo bara. Sijalo bara. Sijalo bara. Pak Juni boru Tampubolon. Di dia ma nasida raja nami? Oke. Torus hamu raja nami. Pasahat hamu ma muse tu panggokkon, i ma Siboya boru. Panggokkon. Boru Aruan. Siboya boru Aruan, panggokkon. Pasahat ma. Oke. Gabe, gabe. Pasahat hamu ma tu hulahula nami i ma Siagian. Siagian. Hulahula Siagian. Pasahat hamu tu Siagian. Siagian. Sungkun. Oke. Di hamu hulahula nami Siagian, na sian suhi ampang na opat i dope annon adong partingkian hupasahat hami tu hamu hulahula nami. Boti ma. Jadi anggo on da ba amangboru memang ingkon tangkas-tangkas do pasahatonmuna. Ulala, apala namboruna parorot. Alana godang do marribakan dison kain panjang. Tingki mangarorot parumaenmuna. Pasahat hamu ma tu namboruna. Tangkas ma hamu, tangkas. Ompung Lentera, boru Siboya. Huparorot, huparorot. Tangkas ma hamu, tangkas. Di dia ma nasida raja nami, parorot? Nah, nah, nah. Nunga be raja nami. Raja. Jadi mauliate ma amangboru, ala suhi ampang na opat do. Jadi ba panggoraan ma, ba na sian huta. Gabe, raja nami, gabe. Hupasahat ma tu anggi doli nami Bapa Samuel. Boti ma. Gabe, gabe raja nami. Gora ma sude da, anggia. Jadi amangboru. Gabe raja nami, gabe. Songon hami na marhahamaranggi na sian huta bona pasogit. Gabe, gabe. Simpel-simpel do. Gabe raja nami. Jadi na parjolo, abangku tolu na marhahamaranggi. Tolu. Jadi dua nangkiningan nga dapotan. Jadi sada nangkiningan nga dapotan sian suhi ampang na opat. Jadi dua nai, parjolo pasahat amangboru ma tu abangku Ama Jesen. Lae Ama Jesen. Nah, tangkas. Di dia ma nasida raja nami? Oh, hatop-hatop ai. Abangku sada nai i ma si Riko. Di dia ma nasida? Oke. Tangkas baen. Jadi bapa nami dua na marhahamaranggi. Dua na marhahamaranggi. Jadi apala abangkon ma hasuhuton bolon, baru bapakku ma si nomor dua. I ma tu ahu ma. Pasahat, pasahat. Jadi sahat ma muse tu hami. Hami opat. Opat. Marhahamaranggi. Pasahat hamu ma tu ahu. Sekali opat. Olo. Oke, sekali opat. Sekali opat. Nah, pasahat ma tu nasida. Oke. Jadi tu ibotongku. Iboto. Nah, tolu ma halak on na marpariban ibotongku na pasahat batu sulang on. Na parjolo pasahat ma tu laengku Ama ni Adel. Ama ni Adel. Ise do? Si Tumanggor do? Olo, si Tumanggor. Si Tumanggor. Nian, dongan tubunta i. Balga baen tusi, raja huta. Baru na paduahon i ma tu laengku, Ama Sardo Sipasaribu. Sardo Sibongbongan. Anakku do on, ni on, laemuna on. Oh. Lanjut ma muse, lae. Ala dison do laengku na mangalap ibotongku, Ama Sipra Siregar. Lae si Sipra Siregar. Bariba do laengku. Nian nasida, lae si Sipra Siregar. Oke. Baru gomparan namboru nami dua. Dua. Pasahat ma tu parjolo tu gomparan ni Ompu si Bunga, boru Siboya tu na tu Tapea. Ompu si Bunga, Ompu si Bunga. Langsung dua nama, raja nami? Tuson ma, hupasahat pe annon. Langsung dua, baen, asli mana pasahaton. Nga langsung dua, raja nami. Baru gomparan namboru nami, Nai Kevin Tampubolon, dison do iboto nami. Nai Kevin, gomparan namboru nami Parsiantar. Boru Ambarita. Pasahat ma di tu abangku, annon dipasahat pe annon. Oh, dipasahat pe, pasahat ma. Baru ibebere nami si Mei, boru Sianturi. Ibebere. Dison do nangkiningan. Boru Sianturi, Mei, boru Sianturi. Di dia ma nasida, raja nami? Omak si Ade. Omak si Lentera. Oh, nian do nasida. Terus. Lanjut ma, raja nami. Baru pasahat ma muse tu gomparan ni ompung nami Raja i Hutan. Raja i Hutan. Pasahat ma parjolo tu anggingku Ama Samuel. Ama Samuel. Pasahat ma. Alai dison do tong anggingku tong si Situmpak. Sada nai. Lae Situmpak. Sada ma hutamu? Oh. Baru gomparan ni Ompung Baliga Bosi, dison do anggia, na nguda i. Oh. Pasahat ma. Gomparan ni ompung nami Baliga Bosi, boru Siagian, ate? Pasahat ma. Jadi, pala 30 panggoraon do. Jadi, gabe, raja nami, gabe. Sisana i pasahat hamu ma piga nai nama i. Nga piga nangkiningan? Pasahat hamu ma 20 nai. Au 20 amplop nai. Parison tu angka 20 nai ma, 20 amplop. 20, 20. Na pasahat hamu ma, tusi ma sahatna, raja nami. Dia ma tuson, apa ma? Pasahat ma, pasahat. Jadi hupasahat ma muse panggoraon on partubungku na adong di Batam on. Gabe, raja nami, gabe, gabe. Hupasahat ma tu anggingku Ama Samuel. Nah, anggia, baen ma na denggan. Mauliate ma, inggo hami intor se-Pulau Batam ma ison. Mamereng hita tu, pasahatonku do tu haha doli nami, dok ma nasida manggorai, nga sepakat hami. Goar raja i ma. Jadi mauliate ma tutu di hamu amangboru nami. Gabe, raja nami. Ison sonari basahat ma tu hami angka na mardongan tubu di Pulau Batam. Jadi Siboya na adong di Pulau Batam on boru, bere, ibebere. Gabe, raja nami, gabe. Pasahat hamu ma 100 amplop. 100 amplop. Pasahat ma 100. Jadi di hita angka na mardongan tubu da, nang songon i tu Sibarani na adong di Pulau Batam, boru, bere, ibebere, pasahat hamu ma 100 amplop. Sibarani, boru, bere, se-Kotamadya Batam. Pasahat ma. Tu dia ma parsahatna, raja nami, Sibarani? Nah, nah. Jadi pasahat hamu ma tu BPH Pusat, tolu, amangboru. Tolu amplop. Nah. Tolu. Bah. I do, BPH Pusat. I do. Tolu, am. Tu BPH Pusat. Olo. Tolu amplop. Pasahat hamu ma tu Jalo, Bang. Nan. I do, olo. Jadi amangboru, pasahat hamu ma tu parmusik. Parmusik. Sada. Sada. Olo. Parmusik sada. Olo. Alai ias ni rohamuna ma i. Olo. Sadia ma naeng lehononmuna. Pasahat ma, asa ris nasida. Olo. Parmusik. Na. Tolu ma, satubu ngolungolu. Goar ma parmusik i. Na mulak do daong. Tolu, tolu inna amangboru. Angka tung i ma jo alai pasahat hamu annon. On i on na pe parmusik. Torus on ma raja nami. Pasahat hamu ma nangkin na mambuka hita tu parhuriaon. Gabe, gabe. Huria HKBP do? Olo, tu huria HKBP na adong di Batu Aji Baru. Huria HKBP Batu Aji Baru. Na mangulahon ulaonta nangkaning. I do kan? I do. Oke. Jadi, pasahat hamu ma amangboru tu dongan sahuta nami 10 amplop. Dongan sahuta 10 amplop. Dongan sahuta. Dohot pasahat hamu ma tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Tong ma tu nasida, tu dongan sahuta i ma na mangasahaton i. Pemerintah setempat. Jadi, amangboru. Gabe raja nami. Dison di catatan tingki na ro hamu i ma tu bona pasugut, i ma tu Laguboti. Gabe raja nami. Dison adong do paket dua sada. Gabe raja nami. Pasahat hamu ma amangboru. Jadi, mauliate ma tulang na burju. Oh. Pos ma rohamu, di roha nami nian, tong do sesuai dohot paket i do paborhaton nami tulang na burju. Olo. Alai unang boratan di angka na tulang mambuat paket on tu huta. Olo. Ianggo jumlana i tong do uli baenon nami. Uli las ma rohamu amangboru nami. Oh, no. I do, no. Gabe amangboru. Gabe. Olo. I do. I do. Pasahat hamu ma. Pasahat hamu. Baru? No. I do, paleng ma tu hasuhuton tangkas i do. Paket i kan. Tu dia ma pasahatna raja nami? Ya, tu hasuhuton ma. Tu, pasahat ma paket i. Hah? Jadi, nga be amangboru? Nga be. Jadi, ba pasahat hamu ma sirambe manis, amangboru. Sirambe manis. Olo, asing do paket, asing do sirambe manis dison. Na sahuta do manang na di patamon nama? Na ison nama, i do. Na ison nama tong. Santabi tulang. Oh. Taringot di sirambe manis, kan tahatai dua sada. Olo. Na di patamon nama on. Olo, tulang na burju. Olo, amangboru. Jadi na di roha nami nian tong do hot baenon nami. Ianggo hapeahanna sirambe manis. Molo tung pe langsung ibaen hami ate. Songon na tinompa ni bang. Olo. I do. Pasahat, pasahat. 200. Jalo ma. I do. Jadi, tu. Jadi mauliate ma tutu amangboru, nga sude i pasahat hamu. Naeng ma tong naeng tu hulahula nami, alai anggo pona hurang singkop. Gabe raja nami. Olo. Ai dokkon do tong ga, asing do sayur kol, asing inna sayur kacang. Asing do parsinabung, asing do protokol. Na uli raja nami. Amangboru. Pasahat protokol. Pasahat, baen ma tu tonga i protokol. I do. Nga sai hinan kan? I do. Jadi mauliate ma tutu di hamu raja ni amangboru nami, nang songon i di hamu hulahula nami Siagian, las hamu ma raja nami na mangidohon, i ma tu raja ni pamoruon nami, i ma marga Simbolon. Hupasahat ma. Ia, mauliate ma amangboru, sahat ma tu hami hulahulamuna Siagian. Ala ro do apala hulahula sian bona ni pasogit. 10, pasahat hamu ma 10. 10 amplop, pasahat. 10 amplop. Apala hulahula sian bona ni pasogit do da, amangboru. Gabe tulang, gabe, gabe. Pasahat ma tu tulangta Siagian. Jalo, inanguda.